Samuel khatna bung 7. Thukhun bawm Kiriath Jearim ah. Huchiin Kiriath Jearim a mite a hoh suk ua, Toupa bawm a la tou ua, mual ah Abinadab in ah a la lut ua, a tapa Eleazar Toupa bawm kemtu in a sep tuam uhi. Samuel in Israel tungah vai a hawm. Huan hichi ahong hi a, Kiriath Jearim a bawm a om sung sawtpi kum 20 tak ahi. Huchiin Israel inkuan tengteng in Toupa a lungzuan nawn ta uhi. Samuel in Israel inkuan tengteng kiangah, na lungtang tengteng uh toh Toupa lam hong nga un, hong nga a na hih taktak uleh gamdang pathiante leh Astorah na lak ua kipan koihmang unla, na lungtang uh Toupa adingin kisakholsak un, amah kia na sem un, huchiin Philistia mite khut apan nou hon tankhe ding hi, chiin a gen hi. Huchiin Israel miten Baal leh Astorah a koihmang ua, Toupa na kia a sem ta uhi. Samuel in Israel mi tengteng Mizpa ah samkhawm vek unla, Toupa kiangah ka hon thumsak ding, a chi hi. Huchiin Mizpa ah a paikhawm ua, tui a tawi ua, Toupa ma ah a sungbua ua, huai niin an a ngawl ua, huaiah Toupa tungah i na khial ta uh, a chi uhi. Samuel in Mizpa ah Israel mite vai a hawmsak hi. Philistia miten Israel mite Mizpa ah a omkhawm uh chih a zak un, Israel mite sual dingin Philistia hausate a kisatou ua, Israel miten huai a na zak un Philistia mite a lau ta uhi. Huchiin Israel miten Samuel kiangah, Philistia mite khut apan hon hondam dia, Toupa i Pathian na hon sapsak tawp ken, a chi uhi, a chi uh. Samuel in belamnou nawi ne lai a la a, halmang thillatin Toupa kiangah a lan hi. Israel mite adingin Samuel in Toupa a sam a, Toupan a dawng hi. Samuel in halmang thillat a lat laitakin Israel miten Israel mite sual dingin a hon naih uhi. Himahleh huai niin Toupan Israel mite tungah ngaihtakin van a gingsak a, a buaisak gawp a, Israel mite ma ah zonin a om uhi. Israel mite ma ah zohin a om uhi. Mizpa apan Israel mite a pawt ua, Philistia mite a delh ua, Beth-kar nuai a tun tan un a that zel uhi. Huchiin Samuel in suang a la a, Mizpa leh Shen kikal ah a phut a, hiai tan Toupan honpi hi, chiin a min Ebenezer a sa hi. Huchiin Philistia mite a zahlak ta ua, Israel gamah a hoh nawn ta kei uh. Huchiin Samuel damsung tengteng Toupa khutin Philistia mite a dou hi. Philistia miten Israel mite khua a lakte uh Ekron apan Gath tanin Israel mite a pe nawn vek uh. A gam Israel miten Philistia mite khut apan a tankhe ta uhi. Israel mite leh Amor mite kalah kilemna a om hi. Huchiin a damsung teng Samuel in Israelte vai a hawmsak hi. Kum tengin Bethel leh Gilgal leh Mizpa a veh zel a, huai mun tengah Israelte vai a hawmsak hi. A inn omna ahih ziakin Rama ah a pai nawn zelzel hi. Huaiah Israel mite vai a hawmsak hi. Huaiah Toupa adingin maitam khat a doh hi.